Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, the color of the day is red. Ing buri nang sabian ning malutu, lugud. At ing buri nang sabian ning malutu, daya. Paganakan na pu kekatamu niting kapagmasusyan, ing lugud ning Dios kekatamu, at uling kaluguran na katamu, dinaun ne ing kayang sarili king krus. Bibu na ing kayang daya to the last drop, alang-alang king lugud. Kaniting banal a misa, payabut na kekatamu ning Ginu, "This much I love you. This much I give you. I give you my heart. I give you my life in the name of love." Ing aus tamu pu king malialdo, king Kastila, Semana Santa. Ing malialdo king Tagalog, mahal na araw. Mahal ang mga araw na ito dahil mahal tayo ng Diyos. Mahal na araw dahil mahal ang ibinayad ni Jesus para sa ating kaligtasan. Inialay niya ang kanyang buhay para lamang mabuksan ang pintuan ng langit at nabangnan tamu ing kaligtasan. Mahal na araw, malialdo, kaluguran na ka ning Dios. At ing lugud a yan, pepatunayan na kapamilatan ning pamidaun nang sarili king krus. Ing lugud e mu metung a bage sasabian. Ing lugud e ya metung a bage panamdaman. Ing lugud, daraun me ing sarili mu. Ing lugud, patutuanan ya kapamilatan na ning sakripisyu. Holy Week, mahal na araw. Pitung aldo kambe ning pamanyubling mebie. At dening pitung aldo ngeni paganaka de kekatamu, the seven days of creation. Dening pitung aldo ning malialdo, kayabe ing Domingo, kapamilatan na ning pamailasan kamatayan na ning Ginu at pamanyubling mebie, we become a new creation in Christ. Bayung pamaglalang, bayung pamisip, bayung kapanamdaman, bayung sikanan, bayung kasuyuan, bayung pangatau a miyubug king pangatau na ning Ginu tamung Jesucristo. My dear brothers and sisters, maka-touch pu ing atangalan tamu ngeni, ing prosesyun da reng palaspas. Kabang maglakad tamu manibat king San Agustin, Barangay Stage, tatalnan tala reng palaspas karing kekatamung gamat. Nanu ing buri dang sabian dening palaspas? Deng aliwa isip da rening palaspas, isabit do kareng awang da, bang keta mitabi la reng marok a espiritu. Deng aliwa, isabit do kareng awang da, bang e ya mituran kidlat ing karelang pibale-bale. A lightning rod will do that better. At deng aliwa naman, potang malangi ne ing palaspas, gawan deng pamaspas kareng lawa. At potang panampalingan na ka ning asawa, mapunan me ing palaspas, bang keta arapan me at pakipaten me kapamilatan ning palaspas bilang armas ning depensa laban kaya. If that is the case, kailangan mabayat na ring palaspas yu. Bang keta agyu meng pamalu-paluan ing asawa mu, potang minuli yang malasing. Nanu ing gamit da reng palaspas? Pamate la mu? Ali. Panabi kareng marok a espiritu? Ali. Pamaspas me king asawa mu potang malasing ya, bang makaganti kaya? Ali. Dening palaspas, paganaka de kekatamu ing pamaglakbe da reng Israelita karin king ilang. At dening palaspas a reni, babalik da katamu king desert journey of the Israelites papunta king promised land. Nanu wari ing pawaga da rening palaspas? Ing palaspas paganaka ne kekatamu ing disyerto. King pamaglakbe da king disyerto, mangailangan lang salilungan. At king pali ning aldo, magsilbi lang salilung ding palaspas. Kalupa da ring kekatamung kuni. Potang mapali ing aldo, maglakad ka king dalan, salang ika king kuni. E mu itang mipasno ka kapanamdaman kareng magpasyun, mipasno ka naman kapanamdaman ketang ice cream ampong galyetas a yapag da keka. Mipasno ka naman kapanamdaman ketang marimlang mineral water. O yan ing palaspas. Makapasno ya karing kaladua tamu. Misan pa ing palaspas ning lugud ning Dios, dinan nong kasnawan ding kaladua tamu, king kayang pamamatawad, king kayang lugud, mipasno la reng katawan tamu, king kayang pangapaku king krus, mipasno la reng kaladua tamu. Uling deng kaladua tamu meligalig la at mebalisa kilub ning makabang panaun. Deng kaladua tamu, they are restless. Uli ning kasalanan nang Eva ampo i Adan. Makabang pamanenaya, makabang lakaran. Until finally, ing palaspas ning lugud ning Dios, salilungan na katamu, bang mipasno tamu kaladua. At sana pane tamung magsanto king lalam ning palaspas ning lugud ning Dios, antabayanan na katamu king kekatamung pamaglakbe king disyerto. Remember, deng kakasal, potang lambungan ta la ing belu. Itang belung ita, tanda ne ning pamanantabe ning Dios kareng miasawa. Nung makananu nang inantabayanan deng Israelita king karelang pamaglakbe king disyerto, a pillar of cloud during the day and a pillar of fire during the night. Itang belung ita, it is the symbol of God's presence over the covenant of husband and wife. Itang belung ita, ing palaspas a magpayung kekatamu, antabayanan na katamu, mamantabe ya kekatamu ing lugud ning Dios. Atin yang masanting a yaran a babie kekatamu ing disyerto. Ing disyerto, ilako na ing kalabanan ning disyerto, pita. At itamu maralas mapamita tamu. Ing pita ning dila, ing pita ning laman, ing pita ning atyan, maralas yang pagdulapan tamu. At ing disyerto, ituru na ka, e ka mamita. King disyerto, ala kang akit karin nung e balas. Maswerte na ka nung ating lupis a kobarat. Maswerte na ka nung ating pang miyayaliwang animal, pero ala. Alipaktung o kaya naman desert animal. Very, very limited ing resources karin king disyerto. At ining desert experience a ini, ituru na katamu to live within our needs, not within our wants. E ka pwedeng malu king disyerto. You've got to live within your means. And you've got to live within your needs, not your want. Mapamita tamu. I want that. Buri ke ita, buri ke salwan ita, buri ku atin kung makanita, bil mo ku non, bil mo ku niyan. Ing disyerto ituru na katamu. E ta pa, e ta mabibie king luhu. Mabibie tamu king pamangailangan. Buy what you need, not what you want. My dear brothers and sisters, nung atin metung a bage a dapat tamung pagdulapan king disyerto, yapin itang kau ning kaladua, ing kau ning katawan, ing pamangailangan tamu king Apung Ginu. Inyang miras la king disyerto deng Israelita, they want to go back to Egypt. Malaya na la king Faraon, and yet, uling mamita ing karelang atyan ampo ing karelang laman, mas buri da pang magbalik king pangayalipan kesa ing katimawan king bayung labuad a pangaku. Bisa nang magbalik king Ehipto, uling pagdulaban ding pamangan ampo ing pita ning laman. My dear brothers and sisters, ing pung mali aldo agkatan na katamu. E tana babalikan the flesh pots of Egypt. Mabibie tamu ketang tau, ketang pamangailangan ning kaladua tamu, ya pin ing Apung Ginu. Ya sanang pagdulapan tamu king kekatamung aldo-aldo pamibie-bie. Balu yu pu, masaguli mu ing tutuki king Ginu potang manawa tamu. Manyaman ing susuyu potang ala kang kapate, potang ala kang problema, potang ala kang panamdaman king bie mu. Potang masanting ing cash flow, it's so easy to follow the Lord. Pero ing pamanuki kang Jesus, e mu potang masaya ka, e mu potang manawa ka, tuki ka king Ginu during the joyful and the sorrowful mysteries of life. Kanita mu apatutuanan ing kekang katapatan king Ginu. Potang makasadya kang tuki kaya, e mu potang manawa. Nune potang maskup, potang masakit, potang atin kang problema, tutuki ka pa murin king Apung Ginu. Nya ing kayagkatan na pu ning mali aldo, ing kayagkatan na ning prosesyun ning palaspas, maging tapat tamu king Ginu, king pamanuki kaya, aldo-aldo, balang Domingo sisimba ka. Balu yu pu, masaguli mu ing sisimba neng mali aldo e. Masaguli mu ing sisimba neng mali aldo kasi Domingo. Kasi karas ning Huwebes, bakasyun tana. Deng anak, yari na ing klase da. Kasaguli mu ing sisimba neng mali aldo. Uling atin tangan oras. Official holiday la pa. Yari na ing pamag-aral. Makabakasyun tana. Pero sana agyang alang holiday, alang bakasyun, agyang pang ating klase, sisimba tamu balang Domingo. Makapagtaka sana katamung karakal ngeni, nu pa nang simba tamu balang Domingo, malati ing pisamban tamu. Pero ing makatula, deng aliwa kekatamu, sisimba la mu neng mali aldo. Deng aliwa kekatamu, sisimba la mu neng ating kasal, o kaya naman neng ating libing, o kaya naman potang itamu mismu lilibing da katamu. E tana sana panayan ita. Sana balang Domingo pakikuanan tamung sisimba, tanda ning kekatamung katapatan, tanda ning kekatamung kababan lub, tanda ning kekatamung pamanuki king Ginu, king balang Domingo ning bie tamu. Isuku tala ring sarili tamu king Apung Ginu. Nyang linub i Jesus karin king Jerusalem, selubungan deng palaspas. A reminder of the desert journey. Itang palaspas a ita, sabian na keka, do not get stuck in the way. Sumulung ka. Nya potang maglakad na la, ala nang danum king oasis. Potang ala nang maayagtan a dates at miyayaliwa pa, managtal nong sanga. Agtalan da nga mu bulung deng miyayaliwang palm trees at maglayag la, salilung, pamepe. At nganang Moises karela, sulung, isundu tamu ing kekatamung pamaglakad. Do not get stuck on the way. E ka pwedeng malakwan king disyerto, mate ka king pali ning aldo. Uling daralan da no ring sanga deng tanaman, mistula lang maglakad, tatalnan da ring tau. Move on, nganang Moses karela. Let us move on to another oasis. Megisan ing danum, let us move on. Boya ning pawaga na kekatamu reng palaspas, let us move on. Let us not get stuck in the way. Nanu retang bage nung nukarin mipaku tamu? Nung nukarin me-stuck tamu along the way? Ing hamon na ning Ginu, let us move on. Me-bankrupt ka king negosyo mu, move on, magnegosyo kang pasibayu. Me-broken hearted ka, move on, dakal ka pwedeng babaing paglolon o lalaking pwedeng maglolo keka. E ka paisira lub nung mebigu ka, move on. Mete ing asawa mu, move on. Dala ka kang move on, bayung tau kang move on. Mipate kayu ning asawa mu, reconcile and move on. There is life after retirement. Mibiyuda na ka, move on. Makipag-ballroom ka, gayak kang pasibayu, malem. Love is sweeter the second time around. Move on. E ka magsimangut, e ka magmalun, move on in your life. Yan ing kayagkatan na ning Ginu. Let us move on. Nanu man ing milabas, milabas na. It is not important nung nukarin ta menibatan. What is more important, nung nukarin tamu papunta. Let us move on in our lives, in our faith, in our relationship. Let us move on. Alitang metua kang busit, metua kang masakit pakiutusan, move on. Katua mu na makanyan ka pa, move on, magbayu kang ugali. Alitang pane kang makasimangut, pane kang mangulyo, move on. Ilako mu ing pali ning buntuk mu, move on. Let us move on in our life. Lugud, kasalpantayanan, sumulung tamu. My dear brothers and sisters, deni pung palaspas a reni, paganaka da kekatamu ing kayagkatan na ning Ginu kekatamu. Balu yu pu reng Chinese atin lang pusa, gagalo ya gamat, magpapansin ya. Deng magtindang tubig keng dalan, atin lang pamepe, ausan do reng customer, balang lumapit, o yan ing palaspas, ausan na katamu pansin ning Apung Ginu, pansinan taya king bie tamu, pasaken taya king bie tamu. Kapamilatan ning pamananggap kaya. Nyan yang linub ing Ginu, linatag do ring karelang balabal. Linatag do ring karelang palaspas. At masalusu ya mung milub ing Ginu kekatamu, potang ilantang tala ring balabal ning kekatamung ketasan a lub. Potang ilantang tala ring makasarili tamung kapagnasan, bang keta ing Ginu masalusu yang milub. We've got to surrender our pride. We've got to surrender our vested self-interest. Nung ali, nung alang pamaglantang kareng balabal tamu, nung alang kababan lub, e tamu sumulung. So, parokya nang San Andres, let us move on. Ibaba tala ring kekatamung ketasan a lub, kailangan na katamu ning Ginu, at ing kayagkatan ning Laikos, lumakad tamung abe-abe. Sumangid ning kakulangan ning metung at metung, sulung lumakad tamu. Let us hold on together. Lumakad tamung abe-abe. Itaya ing sarili king kasuyuan, king obrang kaligtasan ning Santa Iglesia. Talakad tamu.